Kenapa ada apa? Gua nanya sama tukang somai, ada apaan bang? Ada Iya. pare doang. Kalau kata gua mah tukang somai deglang lu gila. Nanya sama Kang Somai, makanya kalau macet lagi-lagi nanya jangan sama Kang Somai. Kenapa? Mendingan sama tukang elas. Ngapa emang? Bang ada apaan? Nih karbit. Sewot gua dah. Lo nyanyi-nyanyi bisa nggak? Oh, gua Ya. Lagu apa gak bisa di? Tampang copet. Nah. Gua mah lagu Lagu Soimah. Lagu Soimah. Dengar suara gendang tuh enjujung tuh enjujung. Dengar suara suling tuh titit tuh titit. Suling bersama gendang titit enjujung titit enjujung. Nah itu titit jujung begitu di. Suling sama gendang bego. Yang mana titit? Ya, si Madi udah nggak kenal titit. Ini mah bukannya titit, dia udah jadi bebek. Lah gendang titit jujung. Mau lu kenal bebek? Nggak kenal. Bener. Lah, dia mah kakinya agak lebar begitu. Bener. Kenal. Kenal bebek? Iya. Larinya kencengan mana? Bebek sama hansip. Ya, manusia sama binatang. Ayo kencengan. Nggak kencengan hansip. Nggak kencengan bebek. Lah bebek kenceng di mana sih? Orang bebeknya di bawah maling. Malingnya? Maling pakai motor. Udah mau nih. Besok-besok ada maling bebek jangan lu kejar. Ya, bego. Sewot dah. Udah baji bego. Ye, lah lu emang kenal binatang. Ya kenal. Nih, sekarang gua punya ayam. Ayam. Ayam nih. Ayam. 3. Ayam 3. Terus ditabrak motor 1 mati. Iya. Tinggal berapa? Ayam lu ada berapa? 3. 3. Nah, tabrak motor? 1. 1. Mati nih. Mati. Iya, tinggal berapa? Habis. Lah, bego. Mati malu anak SD nih. Ayam gua kan 3. 3. Tabrak motor 1 mati. Iya. Tinggal berapa? Habis. Lah, tinggal 2 nih. Apa yang 2 gua jual? Ya daripada ketabrak lagi. Ah, lu mah tega nih. Udah yang 1 tabrak motor, yang 2 dijual lu. Ayam, tibang ayam tebakannya. Kenapa? Ikan apa yang matanya 6? Lucu, gampang, cumi. Salah. Gurita. Salah. Ikan apa? Ikan emas. Lah, emas mah 2. Nah, kalau sekilo 3. Lah, ya kilo 3 mah boro-boro emas, bandengnya sama deh. Ya, bego hidup mati. Lah, gua mikirin apa bahaya ikan apa yang matanya 6. Nih, apa nih? Apa? Tahuan itu mah kucing. Ini apa nih? Kucing. Ya. Banteng. Ya, salah. Apa? Ketoprak. Ketoprak. Lah itu bisa ketoprak begitu? Si Ana gitu ketoprak. Udah apa di rumah jangan ngaduin gua. Ya, Ya. udah baji goblok. Ya, ilah lu kayak nggak tahu lah. Apa? Nih, sekarang gua tanya yo. Nah. Mobil. Mobil. Mobil apa yang supirnya banyak? Mobil apa? Nah. Mobil apa? Yang supirnya banyak. Mobilnya mobil apa? Ya terserah, mobilnya mobil apa aja, pokoknya yang penting supirnya banyak. Avanza apa Xenia? Ya, mana atuh? Mobil. Ini mobilnya mobil apa? Ya mobil apa aja? Ayo. Supirnya banyak? Banyak. Mobilnya truk apa bus? Ya itu mau truk, mau apa kek? Oplet kali, oplet. Ya, mana atuh? Avanza? Ya bukan. Mobil Xenia apa apa? Bukan, nyerah kan? Belum. Ya nyerah lo, ya. Udah nggak tebak mah udah di. Mobil apa? Ya pokoknya mobil apa aja, mobil apa yang supirnya banyak? Mobil apa yang supir banyak? Nah, udah nyerah kan? Ya ilah nyerah di. Mobilnya mobil apa? Ya pokoknya mobil apa aja. Iya. Mobilnya mobil hitam merah. Ya, ya itu mah warnanya mau hijau tai ayam kan? Mobil hijau tai ayam. Lah daripada hijau toska banyak. Ya, dia kalah mau jadi, ya, nyerah kan? Kali gua kalah mau baji. Ya iya, makanya mobil apa? Yang supir banyak. Iya. Mobilnya madep ngulon, madep ngetan. Ngejungking di. Mobil jungking. Ya, udah nggak ketebak dia aja. Ya udah gua nyerah dah. Nyerah. Ya. Mobil antar jemput supir-supir. Ya. Ya malu kan?